Jadi adong do hata ni na matua na mandok, tinitip sanggar baen huruhuruan, tangkas ma sinungkun marga asa binoto partuturan. Na manungkun ma hami di hamu parsidoli nami, tulang ni hela nami, marga dia do tehe hamu? Gabe ma jala horas apala sidoli. Molo hami sitangkasna marga Lubis ma, na pinatorop ni saluhutna pomparan ni ompu nami Guru Tatea Bulan Sagala dohot Silau Raja. Songon i ma ampara sidoli. Ai dohot do hami do pomparan ni Guru Tatea Bulan. Molo tung na dohot pe amang boru, ampara sidoli, gabe jala horas ma. Mauliate ma ampara sidoli. Marga Lubis do hape tulang ni hela nami. Olo. Mauliate ma di Tuhanta na patomutomu hita di bagasan hahipason. Ampara sidoli, dison ro do hami anggi dolimuna marga Nainggolan. Di naung tangkas dialap berem boru nami sian tonga ni bagas nami. Ima tutu. Laos marhite i ma ampara sidoli, ro hami mandapothon hamu. Ai nunga i tona ni angka ompunta na parjolo i, hot pe lubang i ditutupi rere, hot do i lubang. Hot pe boru dia dialap bere i, hot do i boru ni tulang. Ima tutu. Alani i ma na huingot hami di angka tona ni angka ompunta i. Alani, ala naung dialap bere i ma hela nami, boru nami sian tonga ni bagas nami, boru Nainggolan, gabe sisada boru ma hita di anakkonta on, raja ampara sidoli nang tu angka ari na mangihut. Mauliate ma ampara sidoli. Alani ma ampara sidoli, nunga tangkas hujalo hami sulangsulang pahompu na godang i sian raja ni pamoruonta marga Hutabarat. Ima tutu. Alani naeng pasahaton nami ma tu hamu hadoli nami marga Lubis, asa tarida hita sisada boru di borunta on di angka ari na mangihut. Alani ampara sidoli, di sulang pahompu na godang i pasahaton nami ma tu hamuna. Ampara sidoli, molo tung hurang pe di suhatsuhat ni na hinirim ni rohamuna, so tung mangkurangi di angka holong tu ianakkonta on nang tu angka ari na mangihut. Pos roha nami raja nami ampara sidoli, molo adong di ulaon ni borunta on, i ma hela nami on berem on tu angka ari na mangihut. Ingkon pos roha nami molo hamu di jolo, ihut ma hami sian pudi. Ima tutu. Jala molo hami anggi dolimu di jolo, pos roha nami, ro ma hamu sian pudi nami. Alani ampara sidoli, boti ma nang godang si sulang pahompu na hujalo hami sian raja ni pamoruonta marga Hutabarat. Las ma rohamu manjangkon na hupasahat hami tu hamuna. Sititik sigompa, golang pangarahutna. Otik so sadia na hupasahat hami sulang pahompu na hujalo hami sian pamoruonta Hutabarat. Asi roha ni Amanta na martua Debata. Sai godang ma pinasuna. Ima tutu. Pasahat ma. Idia nantulang. Oh, iya. Songon i ma hata nami tu hamu ampara sidoli nami. Tiop ma jo inang da. Jadi songon i ma di hamuna ampara sidoli nami, raja i mar-Nainggolan dohot Siregar. Di liga-liga tutur nangkin dihatahon hamu, na gabe marampara sidoli ma hita marhite ulaonta di bagasan tingki on. Marsiala ma i tutu songon na nidokmuna i di tarombonta, i ma bere nami na gabe helamuna manang borumuna, na gabe hot ma i gabe boru nami. Mauliate ma, sai anggiat ma tutu diramoti Tuhan borunta helanta tu jolo ni ari on. Jala marhite i dipasahat hamu tutu i ma sulang naung nijalomuna, naung ro helanta borunta tu tonga ni bagasmuna di Tano Jawa. Godang so sadia dijalo hamu, las uli do rohamuna pasahathon tu hami ampara sidolimuna, paboa naung marhahasidoli hita di bagasan tingki on. Pas tutu songon na nidok ni natuatua, ia habang pe amporik i mallipik, ia habang onggang mallapak. Gabe do marsinamot na otik, jala dapotan do parsinamot na godang. Alani dipasahat hamu tu hami, i ma tulang tintin marangkup Lubis ampara sidolimuna, i ma sulang sian helamuna sian borunta, nunga tung las be rohanami, jala gabe ma hita saluhutna. Songon i ma sibotboti ma hami, songon hata ni natuatua, lipat